Amalawi anzanga, lero ndikufuna ndiyankhulepo nkhani zokhuzana ndi operation imene ikuchitika ndi security agencies kwansungwe ulilongwe. Ambiri andiyimbira mafoni, ena atumiza ma SMS, bwanji simukuyankhulapo nkhani zimenezi, koma ndimazichita avoid kuti ndiziyankhule chifukwa choyambirira nkhani za kwansungwe anthu akuziphatikiza ndi chipani cha Malawi Congress Party. Nkhani za kwansungwe anthu akuziphatikiza ndi mtundu wa achewa. Nkhani za kwansungwe anthu akuziphatikiza ndi za 2019 2020 zimene zidachitika. Koma ndafuna ndinene ichi kunena kuti ma operation amene ama security agencies amachita sikoyamba kuchitika kwansungwe. Mu chaka cha 1993 dziko muno munachitikanso operation Bwezani imene ma security agencies amalimbana ndi mabase amene adayikidwa ndi Amalawi Young Pioneer. Ndipo operation imeneyi idagumula ngakhale ma building amene anali abwino, koma mukati muone mukaona ndi Malawi Young Pioneer imapanga zabwino zambiri zimene amalima chimanga, zimene timadyesera anthu kuma prison, kuzipatala, kuma secondary, kuma university, koma munalinso zoyipa zimene Amalawi Young Pioneer amachitira nkhanza mtundu wa Malawi. Komanso amateteza chipani cha Malawi Congress Party. Nawo pofuna kupereka mphamvu ku Malawi Police Service, kona anafuna kuthesa base ya Malawi Young Pioneer. Pano tikumalakwitsa chifukwa chonena kuti Nsungwe tikumayitenga ngati kuti it's a barracks on its own. It's a battalion on its own. Zimene ma security agencies sangalole kuti kaya ndikundilande kukhale battalion, kaya ndikwansungwe kukhale battalion. So ndimafuna ndiyankhulane ndi anzanga akwansungwe kuti tikudziwa kuti inuyo anzathu akwansungwe munangotenga kuti ndinu akwansungwe, ndinu okhazikika oyima panokha, koma nkhani zimene zidachitika 2020 2019 zamademo inali business ya anthu ena amene amapeza anthu ndikumakweza magalimoto kumalowa mulilongwe kukapanga ma demonstrations, koma amatulukira pa Nsungwe. Chifukwa chake kunangonena kuti Nsungwe kunyamuka ikubwera, koma mukati muone kuti anthu ambiri amene sanali kuchokera mwa Nsungwe, anali kuchokera mwina Mozambique, Mchinji ndi kwina konse, koma amatulukira kwa Nsungwe kuthawa misewu ina kuti akhoza kuyimitsidwa mwina ndi apolisi. Now lero pofuna kukonza mbiri ya kwa Nsungwe, ndimafuna ndikupempheni anzanga kuti chitani cooperate, kuti afufuze zimene ama security agencies akufuna kuti azipeze achoseko, cholinga chonena kuti Nsungwe ikonzeke. Tikamanena kuti tikupita kusalima, anthu amasangalala, amakondwera, koma ndemwe anjoya mwapita kusalima. Koma tikanena kuti tikupita kwa Nsungwe, anthu amakhala kukayikira kuti koma ukayendako bwanji, koma ukakhala ndi mantha, ngakhale anthu amene amakhala akomweko. Panopa katundu ambiri amene amathawisa anthu chismago kuchokera ku Zambia kudusa ku Mchinji, amadusa naye Mozemba, amakathera pa Nsungwe. Ngakhale wa MRA sangathe kufusa pa Nsungwe. Anifi akuvutika kuti apita akatolere ndalama kwa anthu amene anatenga ngongole kwa Nsungwe, kuganiza kuti Nsungwe ndi stand alone area imene ngakhale apolisi sangathe kufikako, ngakhale official inake aliyense wa boma akhoza kuchita action ina iliyonse, ndipo kumachitika zinthu zochuluka zosiyana zokhuzana mbali ya chitetezo, kuphana, kunyozana, komanso kugulitsana katundu amene ali oti osayenera. Koma kwa Nsungwe kuli ubwino opportunity imene iliko, imene ili yogulitsa malonda anthu ake a business zabwino. Now timati tikupempheni kuti cooperate ndi security agencies komanso
you should disassociate yourself ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi mtundu wa chichewa komanso ndi zochitika zoyipa zonse. Sundwe can be a rebranded area, can be a born again area, ikozanso kusanduka kukhala dera limodzi lolumikiza business pakati pa Zambia, Chinji, Malawi, Lilongwe, kuposera kuti anthu aziopa kufikako kwa Sundwe. Ine ndine Frederick Bire.